Ewe Nyambiso uyakholosa, ewe Nyambiso unontyolo, ewe Nyambiso uyakholosa, ewe Nyambiso unontyolo. Thethe ke ngoku. Ootata balapha eMamfeneni. Njengoba bendikubambe bucala tata Mnganeni. Ndiyothoba kuwe ndicela into yoba hayi noko ngoku kwamaxesha noko sithanda ucela kwelikhaya indlela umane indlela kude ekhaya. Abanye abantu apha bangabilusi. Ngase sifune sakhanye bakwazi ukubona into yoba zingene into ezifuniweyo. Sonele kangangoko akho nto siyikrokrelayo. Ngoku ke ngoku hayi sibona kuyinto yoba noko sicele uba ngoku sakhanyayo sihamba ngenqwelo ukwenzela uba nantoni esivulelayo siyibone kuselithuba kangaka. Hayi ke, Jambas. Polisa konke iphazamileyo ngapha. Zebani yazi banini kwathi igqingo. Ilo mcimbi onawo onyalele phaa kuthi njengoba umntu omdala usizala phakathi kwasekhaya. Yathumela thina nethemba. Leya kulaa ndawo iya kuyo asizuyazi. Sibengathi nqa ningayibuki uba kutheni na engabonakala akanangqondo kweli khaya. Kweli khaya nje qha usixelele xa ethumele thina noko unethemba. Xa eye ngapha ebeyawuthumela thina ngaphaya mhlawumbi sagxothwa kubhayi kufunwa yena. Uba yintoni ayibalekayo nayo. So siyabulela ngendlela enisiphethe ngayo yonke into sonele. Amaxesha ngoku asonele sonke, asinanto sikhalaza ngayo. Ngase ke siphathane ngale ndlela ndithile. Kuthiwa ulawula nguThixo mos. Enkosi. Hayi ke siyabulela thina ngamafela ngale nto niyenzileyo. Singayicingelanga kodwa ngoku sibonile. Yiyo le nto sithi hayi siyabulela. Noko nathi siyathanda uba kaloku xa nihamba nihambe kakuhle kusakhanya into esiyithandayo leyo. Siyavuya ke noko xa ninamele ngezinto ezikhoyo ezizifumeneyo. Kodwa ke thethe nabafazi okanye banganento banganiphathisa yona ukwenzela uba apha endleleni yenze ukubonakalisa nasekhaya uba hayi noko beniye ebantwini. Ewe ba. Loo nto ithetha ukuthi kuyakwazi abantu xa bafike endaweni kube ixelayo uba siye ebantwini nantsi into esisithetheyo esizakwayo apha emakhaya. Nkosi baba. Aleke Hayi ke uvakele bawujama, uvakele into yasemnqani ngathi siyakuleqa ubona sithule nje. Sikuvile mntu omdala, sikuvile inene. Asawulinda noko. Ewe. Oh. Ngetshe okunegageni ehlala ibhola. Si-relevant. Sisemgidini si-relevant. Yo yo yo. Anzapha wena mndaza Let us. And iyayivaba yandila ngapha, uzawufaka apha kumtyibilizi, utyibilike ebusuku. Ayo, amaphara athini? Hayi ke. Sibona umsebenzi Emama lapha kawuphele, emama lapha kawuphele mnyaka. Sibona umsebenzi onke kangaka kawuphele, etata lapha kawuphele, etata lapha kawuphele. Umsebenzi onke kangaka kawuphele, emama lapha kawuphele, emama lapha kawuphele. Semgidini ngoku nditya. Ezethu sabetha ngo-50%. Kaloku nina abantwana benu badala batya ibhiya, baxoxa izibhiya. Sathi noko into ukwenzela uba kaloku xa uthi Baqale ngaphi ngoku? Ube nento obonisa ngayo uba hayi, ngobe ndihambile, ndinikwe le nto apha ke emafeleni. Siyabulela ke, sitshile, kodwa ke sithe apha kweli cala umuku, kweli cala ubani noko njengabantu kwabahlukeneyo. Siyabulela futhi kakhulu le nto yenzileyo kweli. Nantsi into esinika ukwenzela noko indlela umntu abone nasekhaya kaloku apha sisuka khona uba behambile. Enkosi, baba. Emahlathini ohlala siyabazi utata nabo bakuthi amampene sinanawo amampene ke, siyawazi amahombo apha ke semampeleni, njengoba besemampeleni bantu bakuthi azigqibi into thina ngokwesisi apha besemkelekile thina wawubuka kwethu apha kuba kaloku sasididyaswe ngabantwana. Sithe savuka kasamkeleka, nangona usamkela nasenqoku nanamkela ngona lwethu, nalapha nisamkela le nto ke ngoku ootata uhlala. Siyamkela nathi, sihamba nani, asinangxaki nani, yonke into sizihamba ngalaa ndlela. Siselapha nangoku apha emampeni, ayikabikho enye indawo ethi ngomnye uphuma nangoku. Sise apha sisengobuhle oba sisingabo, soba sisazi uba sisenjani. Bangumgida, sizogida, sagida, silapha ke. Ke bantu bakwahlathi, sinangxaki, singala magcina hlobo zonke ndithwasamaza. Majambas, bulisa ndlangoweni so njengoba singamagcina sithunyele elaa lapha ekhaya, ndicinga uba ngokufika kuthapha khange nisibizele ecaleni, ithi hayi, ikho nto ephazamekileyo isenasenzela ukubeka. Mna ngoku ezawuyithetha, funa siyofika nezaa nto kwelaa xhego besithe masize apha emampeni, singahambi sithi apha endleleni masithi ngoku zesithi xa sifika kutheni, hayi bekuthe, hayi bekuthe. Sizawufana nabantu abangenanyani, besengananyani kwela xhego. Kuthe kanti beyintoni ebesiyithumele mapolisa? So zaba nombulelo omkhulu othi ke mna ke mafene siyabulela ubuhlobo bethu nani, ubulani bethu nani, umthonyama wethu nani, kuba uyinto enye. Le nto mna ndiyibona nisinike yona izawusetyenziswa phi ekhaya? Uba ileli ipasi lethu izawusetyenziswa ekhaya, asizuhambe sidlala ngayo, ngoba njengoba besithumile nje, xa sifika khutha ezingekhoyo phaya, xa ifowunela untombini athi hayi, into ezithile ezithile, uzawuthiwa ibikubani, ibikubani. So sifuma sengwasibani. So ndiyabulela ke into esenzele yona, ubukhulu bubele benu onibenze kuthi. Nditsho ke ngoku sikululeni, singaphinde sithethe, sihambe siyele siyobona apha endleleni uba sihamba kanjani. Siyawungathi sigangatha ndaweni. Ewe. Kanti vele nje akukho zide, kodwa ndibona sitshenje. Sebetshilo abakhulu babo, benze ngezigele ezingakanani esikhombise zona. Njengoba isitsho umkhulu wam uba le nto yayiqale kwangelanga lokulala, ilanga esikwa ngalo. Ngoku ke imiphumela yazo njengoba kwakusekile, thetha uthi asonto intsha nam ndizayithetha elombulelo. Sawufika silikhankanye igama lekhala simvumelele ekhaya, utata osindlulileyo, kootata bethu abasindlulileyo, into yoba sizoba sakuzisa kweli khaya. Sawufika siyikhankanye impahla esiyifumene apha, sihamba kamnandi apha, kungekho mntu ukrwentwe ngomnye, akange sibe nangxaki. Njengoba sisitsho, sijika singela hlobo, sibahle sinjalo. Siyayibulela ke ngamagama avakalayo lomphathi wethu enasithembisa yona. Enkosi kakhulu, impatho yenu impatho efudumele kunene. Enkosi. Saziphathela abajama, singakhuleki, saziphathela imbeko. Okay. All right. All right. Asingenise phaa kootatiti. Siyemotweni ngoku. Aniyosiphathisa. Asibeke phansi sothatha ezinye. Hayi into engapha komjini. Amakheyisi angaka. Valentine. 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 Wena ubonile? Hayi bo thetha ngale nto size ngayo apha. Jonga into esenziwa. Yho, yabaleke emkhethini khona. Ndiyayithanda. Kukho le nto ke phaa phezu komlapho, okay, ukhona masa emkhethini khona. Ngobani? Sigama yese obhayo. Sinyelweyo. Fota mntatata. Uyabhatala mntatata. Kushiyeka ne-rain dance lapho. Bangalahleka mama la. Yentombazana, aqala udidisisa laa nyama yaphezulu ngamnqotyanga phezu kwebongo. Nantsi yabo ezikile ebhrayeni. Baye mababuye bayaphi? Bazawubuya Bahamba ngeenyawo nantsi ikhwantam yabo. Bashiya ikhwantam. Bashiya ikhwantam yabo nabo bahamba ngeenyawo. Bangqame kakhulu. Kufanele sebehamba ngumkhe. Hayi. Kandijayive ividiyo le jayivani. Jayivani kanti ndiqale ngevidiyo kuqala. Jayivani. Ubula mntu wentamo, yenza laa ntamo yakho kaloku. Yenza laa ntamo yakho. Yenza laa ntamo yakho inde. Ndalijonga tata Xola bhuti. Inkomo zikhona bekhaya. Ah, simthanda yima. Siyamamkela kaloku. Hamba kwathiwa masimkhuze utywala kwamasawuzi. Oh hayi, mandiyifumane ke igusha. Hayi, don't worry, ndizayifumana. And ubabonile bebesoja kuqala bayayithisa wayithatha ngobani. Ingxaki baza ngomlilo kakhulu, ayifuni mlilo kakhulu. Ayifuni mlilo kakhulu, beke walanda ihagu. Late. Umsebenzi wam lo. Ikhanini lena yam. Ndinifuna olitipayo. Ndinifuna olitipileyo. Nizobona kwi-Word uba niyatipa nini. Hayi, esositipa. UYouTube nguWord kaloku ayoledifu le. Yeyam le ndiyadwa le. Alright. Kajonga apha mzweni. Tata nantsi ingathi itshile. Hambeni. Uya yaphendula abananga amanzi exa kwakho akabani apho makhulasayo. Oh, tata sithumela into angafuni ufota baphume leya tsek ke bemdaka. Uma leya bafuna ufota tsek. And ndibhatelwa apha. Kwathiwa esitudio bancuma kusemgidini apha, kusemgidini apha ufoko noba noba uyalila apha, kusemgidini apha. Ewe. Uyawuncuma esitudio. Andingabi lapha tata, ipermission ndiyifumene. Kodwa khange ndinikwe ndim. Uyaqala msandibona mna. Hayi, andingangena kule yadi, ndingabi kule yadi, ndifumene ipermission, andingowalapha, ndisuka kude gqithi. Iza kuphuka into yakho. Not le tata. Hayi, sezo my friend. Hayi, imvubu yinto encane imvubu. Uzokolusa ke lo undade apha, simazi ufanele emgidini. Undade lo uzokolusa, asimazi ufanele emgidini. Hayi nami noma zakweqa mina. Masambeni, masambe ingane andisafuna ugoduka nje. Ye umamboyi lo namshiya. Sifuna ukuvula ibhayibhile ngoku. Fakela abantu emotweni, fakela emotweni kuqala. Nayo yamva pha, fakela abantu emotweni. Kanti bendiyijika nam ndijonge ngapha. Neyam ekajikwa nje, ayikadumi noduma yam. Usezaba nabantu ngomva. Kanti ke ndijongise kuwo mna. Jongise kuwo Kanti ke ndijongise kuwo.